Karli, pini nelitum jirpo atum dak jo, jui dai pu dala he, lasi konat ta dai mene chinine lang non bai pu thekthelang, lasi hadak kopi pi tong kethek damlo ne lapen konat ta dai mene jo la jirpo atum non dambomlo. Bo nangpaklang ponpe de. Jo karli jo. Lapu atovar si vang vang ong re lo. Hem konglong he di. Non neli jirpo nangle alo jo. Lapu nasi jo, hem konglong vang re lo. Alam abang ke kejam ajoine lo. Rongkhelan along kai ne la-an theklong lang la-an traffic jam ipu. Pini ke-ongso kali. Jo, jangpu jo. To de non nelitum dambomlo jo. Jo. Jo dambomlo non lapu Taralangso anat. Lapu Jirsong asong lapu Rongkhelan pen vangpetlo lapu soi left side na soilo. Lapen lapu Jirsong asong na bak right side nang soi thupit lapu jo non ke Taralangso atovar lo lapu ke. Taralangso atovar si plat lo lapu ke. Lake Taralangso lo non ne lapu. Main road ako chedam si nangkoklo. Lapu ba Taralangso lo hedi lo. Lapu ba Taralangso lo. Non ha lake electricity board lo hala bang. Taralangso gate lo lake. Non nelitum arlo besi dam thurong lo. Alam abang hadak traffic jam ajoine lo hedi. Tomon ta anting neli si bang arjulong oi dak bonang letum he. Tomon ase si poi poi bo lahenlo jo. Taralangso main gate lo lake. Karbi Rong Aje Aklam to. Nelitum amo ke lapu si bang ning pulo lake. Par nangkoklo hadak. Traffic ajoine lo. Dambomlo. Den dak mo hadak lako. Chesong hadak. Kali mo pen nelitum pubom hedi. Kejui dai pu dak jo. Non nelitum nangle alo. Ati moment ke recreation park mane vangve lang kali le vang. Vang ting ano nelitum seta 2018 hot ansi vang chot mati. Kevangve ajak ding lo non abang ke jo nangle la. Non dak entry pu he. Ticket enpo. Neli jirpo abang ticket enbom. Ko-an ko ticket ke inut lo? 180. Tho, sopen. Nangle chelo fine ni jo. Ticket entang lo non. Dah no jo gari kosang dan. Nangle lang mana? Tang lo, dah ho. Oh, sting e jonpik mati di, sting bang no lang lagi kom na. Ha? Romantic Rongpi jo. Nangli nangphan e, de mane, na chingtung abang dopik anlo. Hala, ne viewers atum hedi, ne subscriber atum he, lahelo jo romantic Rongpi. La loan ta loan ver ver hedi. Loan mo arni si bang nangparju ponji nanglitum aphan hedi. Loan, la loan, loan hala. Karbi Anglong Sing Superstar along la top 30 an ke ledun le he lata. Ningkan isi pen, meneng top 30 pen loan dun thulongpo lahelo jo. Keng de. Support lo lahane jirpo det man ke. Ai, dikha. Dikha. Ai, dikha kali lo. Jo non bridge. Ore bridge ayo. Selam tang lo bridge. Lahelo guys. Nelitum lapu si garden ke mana paklang pe hedi. Garden ke chu pu henlo jo. Pu lake garden henlo. Nelitum lapu jo. Hala, dui silom do mati. Karbi Anglong YouTuber meet up he, ladak henlo bon jo. Neli video langdunbom bom. Dui si ne, neli ke dunde he. Seta langdunbom ladak henlo jo. Hala, Karbi Anglong YouTuber atum meet up do do mati, ladak si meet up lo. Karbi Anglong YouTuber an meet up adim pen non kaprek adim dambomlo nelitum. Garden along an. Kore non jo, nelitum garden along an nangle alo. Pen pubomlo mati garden pu. Recreation park along kevang atum vanglongpo seta vanglongle atum lake notice jo. Vanglongle atum aphan langlongpo he. Lahenlo garden a gate lo labang ke. Non nangpaklang parlo an hedi. Nanglangbom jo. Mir angse lo. Kimi soli. Kevangve ajak ding lo anke vangtung dung ma pini bang nangle rok lo jo. Mir te mir lo dak ke. Recreation park. Mir angse lo jo. Ho dak ke phong alom ke ok dodo ho. Hala dak he. Ok dodo. Non bang lang dolap ne avelo ne nangpaklang ponpo de non nanglitum ha. Ko adung an nangpaklang ponpo de ente. Dak si ok dodo jo. Non ke dolang ne ave ne. Chonghu angse bo jo. Hodai jo, hodai ke dil hai lom he. Ok si ekdom do, ok si ingjong koi phai de de dam. Aker er akelok lo. Non ke ok ta ave. Lahenlo adim. Garden lake. Sob mir angse lo dak ke. Langmepik ah. Ticket ador hedi inut along si 20 rupees anke. Chaka hongni amotor ke i 50 rupees nang ihum along. Anke pasang ana. Kangni adim le lake. Non nelitum la garden along pen vang lo. Non lake parking lo jo, non nelitum lapu dampo jo arlo. Nangpaklang ponpo de nanglitum aphan he. Jo korle jo keselam lok lo dak arlo along ta. Hem arlo lo. Selam lok lok lo. Pame pu. Kepamat lo jo. Hek lap lo di tiles mokhan ta. Lo thengpi pen selam pulo jo. Pen di, kimi ko check nang nak di ta thengpi pulo jo. Color vet le ma. Connect nang ko di. Da, da mang da. Kaprek adim. Lapu lo dai pil ani adon ri ke. Amen ketok ke. Pil ke. Cherdihun akor mandu tho. Cherdihun akor mandu along pen dambomlo non. Kaprek adim jo. Ipik andi dak fishery he yo. Lake phan vek longlong yo. Plastic aphan. Non nelitum lapu ke ho, lapu ke garden angse lo hedi. Non ladak Cherdihun akor mandu along pen ladung malo yo fishery ke. Lahenlo fishery lake. Cherdihun akor mandu lo. Langmepik an yo. Karli yo. Jirpo reel selam er, teka bang lake Sona Sing Hanse non reel selam imon. To selam serang to. Hala sar Imrong pi pu bang si. Cameraman lake. Lake nar lo. Color vet le mat palang me so le. Apu na ke fail lo. Hala dak fail lo ke penang anang le ta lun album along kami Karbi album along ke theklong opo. Hala dak si shooting ting lo. Non lapu tame kejui tovar dolo, tovar dopik. Fail lo lake, fail lo tovar do. Non nelitum vang lapu pen lo mati di. Lahai film shooting de, tadi. Oh, kelang me yo. Angka. Recreation park vang vejak dinglo ilo ma di. Langmepik an cha. Hadak ke, kopi pi adim ne. Ancho dam hotel lason dukan lason dodo ban ne. Kula lason dodo ban da. Kejui adim na. Thui si lom ke lahai lom ke nang si pap sir te yo. Non ke ave lap lo, bon lap lo. Kangni adim ke sang adim lahai lom lo yo. Film acting ting te ke di. Palang me u te te. Album lo. Ladak recreation park along si bisi shooting dopik mati. Jo dak ke osomar tame je adim lo. Chesolo melo dak. Osomar tame je. Di ta chelo dun pade. Nam klang mo le tama. Neli jirpo yo, kechar lagi tho. Nanglitum lang ode. Ana kethe ta abang cheparjang pik yo. Oh, ko. Itung yan mati. Non one time. One time, sorry. Wow, nice shot. Pen hadak chehar lek pen jui pen ajat pen non. Duh, lai dam beli thok nang paklang pade. Lai, lai. Pu hen lo. Pu pen kedam atovar na kedi hala. Kepangreng api lahai. Pu nang paklang on pu nanglitum paklang kada. Chitung do lapen. Okhi lahai do kon. Ne nang paklang pe aphrang rebit lahai do non ne abi lap do. Nang paklang ko jo dam beli thok tung yo. Pen nelitum char ala, neli jirpo atum char lagi ala, et pen hadi. Pen lang aden te. Hai Mingserang ta do ladak, Mingserung hai. Jo, nang lang ding saja. Nang lang, oh, ko ave, pin lo ko jon thom lo jinso me, me lo yo. Non chitung thepikpik dak ho, chitung adim pai dam thupang paklang man padak de. Non hala chitung kedo adim nang paklang man pu de. Ladak ke okhi adim lo mati ho. Non chitung kedo adim. Jokor le nang le alo. Chitung kedo adim. Jon phli chithe ko. O kechi nang nak de. O jon ke-ong jon throk jo. Jo kethe susu ali. Lapu ta jon thom, ha pu ta jon thom. Lang along si dong lak te. Pen thengong nang de lo. Jo. Jon throksi do bo ko. Jo chongthui ra ako pethe the kar that that ke he. Jo. Hem thepo. Hem ta tang-et lo dak ta langmepik ano yo non te hedi. Ha dak rui pi do thu or de. Dak yo, non ne avedet lo yo. Bha avedet ma thek. Eko. Oh, chilo na pilo lake. Pala ke bhalu lake yo. Bhalu ali lake. Kopi pilo lake. England api di lake. Lake yo, thek ong le. Ne ke yang mo ko. Langmepik an jo, or le. Lang ha. Ne langmepik ano. Hem thepo lo lake. Or le hem tun pilong kedam ithu no. Arum sun bom lapu athak pen si lang mo pen nelitum hala hem kethe la hem paklang kono. Check ke-et lake. Ke-et lake delong le. Hem tun along kono dam. Hem tun along nang paklang ko de nanglitum aphan. Chu lapu mati mo pen nelitum kedo hedi. Oh, ingsam dop set ko. Oh, kodak sang chet nang bo. Oh, lapu pen mo pen nelitum kedam he. Lapu pen. Phuri chen lapu pen ke lapu arum nang sun lo. Dak nang le alo non hem tun along dampo nelitum. Hem tun along nang paklang man peden te. Buase arjuno yo, buase. Ingsam ritha, ingsam ritha. Buase arjuno. Ingsam dop set kedo me thu ke hedi. Vo kiku ase. Batai thom. Non batai isi. Kemethan kang-ok si bai lo. Methan kang-ok si. Kardom mo chinglit ma chinglit le ma hedi hala comment non pino methan kang-ok si lapen bu kiku ase. Kardom mo pen nelitum lapu pen vanglo mati di. Non ke an arlo etlo lapu Delong pen. Jo laso chek long lang thayo. Kachetok tekang kang atum ke-ong ong ko pilo ne yo. S plus B tang ho. Pi pilo ne yo. Ke-ong so le. Kardom yo, hemtun nangle alo. Lahenlo yo hemtun ke. Adung anam po de nanglitum nangpaklang ponpo. Birthday yo bang aso atum. Bar bang aso atum di. Birthday yo Karbi hemtun nong si. Ning cheparong so le nai joi atum. Dak si birthday party vangpo. Kardom pini adjust vang la-an lo, lasi video abang langmesen mate like, share, comment lo mate neri no. Pen channel abang akimi lang mate subscribe tekang lo pen. Ni hala all notification tame ber no, neli video upload pen tame nanglitum notification nanglepo. De, lasi. Bye bye.